Ini sini media takuk songno maring mani hingkai. Oljarawa media takuk songno belaki hambai. Sung tini ora asuk lajak joto Tripura rajani Tripura jekrok. Tripura jekunggai sung tini ora kok thaisa thainai sanani bagi ma phaikya. Bukhawa belai kheno hilik jak belai kheno bukhayok jak bukhakiyor jak. Karon chini hojagiri belai khai chini ঐতিহ্য sung abono belai ke palailai aboni bisingono chini buru dofani takhok tai bukhuk songhagai teibo hojagiri no kaham kai naithoto kai palailai borok saimano lai thangnai 8 tarik boga phawo hojagiri terno tui kaisa kotor ma panda ongkha o pandano songjanai rok ongkha chini BSku borom ganang BSku chini khajani takhok song borok no balai khe hambai mario obo haiki chini ঐতিহ্য no rombitan mani bagi aboni bisingo chini Tripura hasteni borom ganang মুখ্যমন্ত্রী bono aro invite khaike chini borom ganang মুখ্যমন্ত্রী bo thangka belai khe kaham ko aro kono political ni bagi thangmani ya kaisa festival hingkai aro মিলন উৎসব aro jotto color jotto political ni borok jotto dofa jotto jati ni borok no thangu aro enjoy khayu bono palai layo manilai belai ke kaham naithotokai program ongkha phiaba o program ni bisingono kaisa belai khai kha dukho nangmani kha khamani ok chini borom ganang মুখ্যমন্ত্রী ni bukhukti ongkhori thangka abo sung hingya bono je bo bini bukhaw musonggui sakana hani phiaba sung aro nukha boje okok no sapruo bo bason ripruo swijak no nasigi porioi bo sawo je bono swi rinai bason o bororok hoitoba wrong information rikhana aboni bagi bo okok sajaka bokok male chini buru dofaro borok Bangladesh ni phayu ni saka abo belai kheno chini bukhaw khanangkha sung tini Tripura jek ungui kuri dofa chini Tripura jek sung belai khe bukha dukho nangkha karon tini buru rok no Bangladesh ni phayu ni hingka hingkai abo sudu buru rok no hinmani ya khajani takhuk te bukhuk chokno jara nai tongnai rangna ang opono koinan musung oro sung bulwan chuknan kogya oro hoitoba bini bukhawo sai tini buru rokno saka khnawo tei khoroksa swirinai chini jomatian no da sairin soni tei kaisa program bo chini koloi no da sairino Bangladesh ni phayu rangkhol no da sairino mogrok no da sairino sakma no da sairino abo si jeng balai khikiri abono no sung wan suklai ma tongnai tai jara swirinai rok bo kaham kai siwui wan sugui kaham kai toitho no rugui swiri khangkai belai khe hamnai nei ang tini sanani musunggo tini chini borom ganang মুখ্যমন্ত্রী bo oro sanani naikhana je bini kogo jeng bangla o khnamani Tirpuri community ni pore no riang community borok hingkai second largest Tripura o lok songkha community Tripuri ni pore karon jeng Debroma rok bo Tripuri community no masi akok no sanani naimani bo aro riang rok hingkai Bangladesh ni phayu ni sari rekha phiaba chini raja rok ni amal ni simi o riang ni hoitese
rai ko chak rai ko somhni judo joi kheti phayo chini raja rong ni yagra de brang ni phai abono hoito ba bo sia dang ka jeng silia aboni bagai angkai obose sanan musung chini Tripura haste ni jutto borom ganang Tripura sarok no 20 dofa Tripura sarok no jeng wan sugui babiui tongna nangnai o jorao jeng bo sapano jeng oro nung Bangladesh ni phai himla riang rok Bangladesh ni phai himla ni jeng bai jeng oro kok Bangladesh ni kokya wala laina ni kokya bokhawo dukho nangui jeng tai bo kok thancha yapri baksa kok thaisa jeng laina ni jora aboni bagai o jorao ang obono kok koinai jutto haste ni lukorok no tai chini borom ganang Mukhyamantri no bo ang obono koinai hoito ba Mukhyamantri no slip of tongue bongui mano yakai ba uji suiri nai bono o toitho a suiri nai ni wrong information bo ungui man abni bagai abono taibese songsudon khai rikangkai chini borom ganang rajyo ni Mukhyamantri belai no janai hini je ani kobokmung le obono jotono hambai live ma phaimoni media ma phaimoni ongha je tini je social media o emon speak ke viral ong taha all Tripura o Tripura baire all India ambo e chongbono sisa clear ke silain chumbo e ma phaiha live o joto hogra jagra nai tongnai ro joto khna tongnai ro chung bai chung kau phelaim ding mamdi on ma ke ha word bai khum bo ye chungro tini media achok mokhe 19 tribe 20 tribe nimsinya chungjo to jati tongoro Tripura sani Tripuri nge chungjo to achongse chungpunoro party ne ongya achoknya ambo ye chini thanai 8 tari o Bokapha South Shanti Bazaro keha chini Hojagri festival ongo proctor program naithauha program khub kaham program Boroko bangha angni je a program tongo attend ain question sine klayo abono to yesisa tao je media viral mono clarification ready phaimor kha chung je chini professor Dr. Manik Saha ni speech so sisa je Tripuri community ni yago se riang jati role phayo himo kaw tuye sisa sanchu chung Tripura community ni yago bo deso phaya chungro ni indigenous se chungro hani bro se chung fighter ro 184 raja ni bongso ro chungbo ya fighter nimsi chini je kuno jaga o chung fight khenai ro jati ro se chini fighter tongo chini rakchok raksom abo hie chung snia mo jati se chini brudofa ambo ye chung proud feel ke ma tongo chini brudofa ni ke culture chung BSQ organized by BSQ bo culture no chung promote kheni hie chini culture no naithom samor chamong pa toitheni he chung 33 state level hojagre chung laru tomot panda aboro ke hachini CM sir ni je kau samono bono chung condemn kheo bono bungtai sa clear pheke chung bujai ni thangkhna are infono chung chimo bul bi chung chithio bodi khim chiyo je chung Bangladesh ni phaimi he chugro chiyo bole totally bul sir je chini CM sir samo totally bul khema tongo chung Bangladesh in phaimia bongsao de chottogram se chini brudo farole phayo hie abono chung condemn kheo biskango chini sar chono bono clear khe sari neungtho asuna angle po sau